Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear lions. Happy birthday to you. 바이오은혜 술래. 바이오은혜 술래. 바이오은혜 lastevõitjale ja lastevõitja viskas 34 silma, muideks viskas rohkem kui täiskasvanute võitja. Ja Maria, ole hea, palun. Kus sa oled, Maria? Sina võitsid lastevõistluse. Nii, kus sa tiitlid ja asjad on? Tubli tüdruk. Tubli tüdruk. Tubli tüdruk, Maria, sa viskasid rohkem silmi kui kõige
kõige parem täiskasvanute võistleja. Ja mis siis saab, kui see suur? Aga pärast vist teeme ühispildi ka, Maria, aga nüüd... 150 eurot. 150 eurot teist korda. Ja kas me jäämegi selle numbri juurde? Pakukegi 200 ja saab selle maani endale. 150 eurot. 150 eurot ainult. 150 eurot. Ja müüdud! 150 eurot kolmandal korda. Palju õnne, Vello! Vello sai endale muuseas eluks ajaks ühe väga laheda pildi, mis tal jääb ikte sellel Lions 100. Sünnipäeval. Wow! Las paistab päike või kuu, meil on hea, las kirgus viliseks suu. Meil on hea, kui sinu huuled on mu suurik, selle tänava on sinu mani tänu tantsijad.